Re se rena le letona la kgwebo ka diphaposing tsa kgaso ntate Mokgethi Shedile Mosotho motle re tla ke re tlo tota le yena ka bokgutshwanyane bo boholo ditaba tsa mmoka wa bofuputsi ba ditaba o baneng ba o tshwere le letona la tsa matjhabeng maobane jwale re ke re qoqa ka ditarifi ka bokgutshwane fela ho bana kwa esa leyo re utlwe rena re ho kae ntate Shedile re a amohela phutselatsong ya mo Afrika moholwana ntate ditebo ke a dumedisa le ba mamedi ba phutselatsong ntate ao ba sotho sala ba o lebella o tlanye kwa ya ntate che mabaka ya ntate a ke a qosha che ha ona molato o ya ntate ntate o so le teng molato ba nako ha e sa le yo se le nyane o tla mpitsa ke gola nako o lupileng hantle hape ke tlo tla go fa ditaba le basotho okay ntate ha na bothata taba ke ena ntate ke rata hore qale mmokeng wa bafuputsi ba ditaba maobane le hanana le koranta ya America kwana e bitswang Mother Jokes hodima le hanana le yona Basotho ba re hara dintlha tse phanyaotsweng ke koranta eo e le boitlamo ba mmuso wa Lesotho ka ditarifi Trump di bonahala di hlella mohlala ba bua ka Starlink ntate hore yona koranta eo e a phutsalatsa hore ka jeno mmuso tla fana ka license eno ka LCA ho Starlink go bane le hanana le taba eo ntate Shedile bo itse taba eno ya Mother Jokes jolo ka le tna le hlalositse ntate ditebo ha hona moko tabeng tseno Mother Jokes ngotse ditaba tsa hae mo ba ngona di nka hona teng mo hona re le mmuso wa Lesotho ge ke ra tseba bona o kopana kae le tsona taba tse jwalo empa nnete teng ke hore ha hona motho a sa tsebeng go Starlink ya apply tse license go tlatla sebetsa ka gana ka mona go tloa selemong sa sa ho feta ka kgwedi ya April ke ya license ya bona e fihla o no so be le ditaba tsena tse ntse bua ka tsona so haeba LCA e tla fana ka license kapa e ke ya fana ka yona ha hona mo taba tsena di amanang teng le taba tsa ditarifi ho teng fela ke hore e tlameha hore e fete methati yohle ntho ile ka e tseba hobane e nkile nako ke hobane e itse ha e fihla re fumana hore ba tlotla ba sebedisa ntho e sepakapakeng mona ho thweng ke satellite ha tsena tse ding tse re di tsebang tla bona ditoga di hlongwe ho hlengwa ba go tla tlhokomelo ya rona hore e hlile di-regulations tse re nang le tsona ha di kgone ho covera batho ba sebedisang di-satellite ha ka qala go halelekisa ho sebediswa kwa lokisa dintho di-regulations tse pele ke hona ntho e nkileng nako eno e ntse e sebetswa mme di mo thating ho qetlilweng ka tsona go ntse go shebisana mme ba tla fuwa license ka ba ke ba e fuwa ha e ba e fuwa e mo le mong a fuwa license o fuwa license ka di-condition tse sentse di le teng ka hara melawana e tsamaisang taba tse ntsa mono ke tla go wena molemo ko o go bitse beng ba LCA ba ke ba tlo hlalo ba tlo ba le tlhaloso e re ka je ba teba ho feta nna ke na kuwa ha di e kaloka ntate le ba tshwasa tsatsing ke fumana hore ka je ha o makatse go bana o kwela go ke nako e kae go ntse o sebetsa taba eo ntate jwale ebile go so lokiswa le melawana gore e tlile ha rena ne re sa nahana o ka ba le motho a ka kenyang kopo ya ho tlatletsa taba tsena tsa difonofono tsa thekeng a sebedisa ntho e sepakapakeng di tlameha gore satellite ke ntho e sokodisang tjena jwale batho bana ba itlile ka technology e ntseng hore e be haufinyana le lefatshe jwale tla re tsebe ho buisanang hantle tsa ntse hodimo kwana ha o bua le bona o tla utlwa ona le kepe dipakeng mona ntse le bua o tla bona le motho ha o mamela jwale ke yona ntho ne etsa hore e hlolehe ho feta jwale bona ba kgonne hore ba di etse jwale di theoele tlase mona mo e tla ha o bua le motho ebe ha o utlwe ka hona le nako ene ya ho thola jwale o ba ke technology e fihlang monong wa haje
le melao ya rona e ne hlile sa kgone e sa bui ka yona gore nna le batla ntate ke tla re no re tla re bitsetse beng ba yona ya ntate fela bele ke batla mangolo ano ntate Shedide bothata ba gore le re fe dikopi tsa mangolo mo mo nne le bua le Trump ka tabatse e le go bele le tlo hlakola ditabatse le ditebo le tona ha le a hana le itse o lo sheba ha o kwane o lo bua le ba sebetsang le bona gona ntho ena ya mofuta o no tjena ya ditaba tse buisanweng ke mebuso e mebedi nna ka bo so fihla go kwa lengolo le jwa le tlale ba bona re ngolo tse ntateng yo mona re ntse tjena jwale nna ke tsebe gona Mata Jones yena ya la mokopa ga le femme mono o ntse o bua ka ona a go bone o isana le parliament le le Lesotho mona ntate mo ke boneng puisano eno ke ne ke batla memo wena o batla memo ke ne ke na memo ona o tenna tshare fete memo ha o ke puisano ya bona fela na ke batla la se ka mang ntate ba se ka se ka mang Mata Jones ha le femme mono le ona ga betsela ka tsa go bona memo go ba nnete sebele go itlile re tona le bua nnete ha le re ha o so buile batho ba ene ga itse ba ntho eno bo ga ditaba le na lo etsa jalo tla o thore le ke ba tanda te le tona mpa ka tlole ala sokodisa lona kana go se ding itlile e tswa conveniently tla ke ya sutupula se khwanyana conveniently o tlo tsebo thala ka taba e be jale ha ona mo e hlanting ditaba tsa le sa go le tsebo khutsalatsi ba Lesotho le be le sokodisa ntate Shedide ha ga le hloka ba re fela tabe ya ditarifi kana ya mono lo kila ga ditarifi ke batla ka tlwelle stand ina le beng ba yona nna ke tla bua ditarifi fela go hlalla taba hore ntate ho na le batho ba neng ba ka buella Lesotho ba batlang Lesotho di milione ha di tsamaloti gore ba re kopanya le Trump ntate tabe o ntate Washington ka mokgwa e sebetsang ka teng ha o hlile o so tatile haholo o na le batho bana bo tsweng ke di lobby group lobbyist okay ke ba fere hamba ke ba fere hamba batho go hona tjena ntate Ditebo wa ntseba mohlomong wa utlwisisa wa ke le tona la mmusho wa Mtlotleng jwale ebe ntate ga Mainwana o sana le bothata mohlopise moholo ke na le motho mona e hlile nna ke a mo tseba tateno le habo mane ke a tseba nka fihla ka o tshwere ka letswa ke ke le buisaneng ditaba ke tsena di lobby ke batho ba mofuta o no jwalo mme America e hlile Washington mmuso wa teng o sebetsa ka yona ka 2015 ha go a tla etswa e tla ntšhafatso ke ne ke le mono ke lo thusetsa di lobby tsene di le teng ka nako eno tsene di sebetsa le gona ne le batho ba sebetsang le gona bano ba di company tse di matla haholo ba re thusa ho fumana boramatsete America ba re thusa hore re nne re buisana le mmuso le batho ba ne ba le ka hara mmuso ka nako eo ke 2015 kwana batho hao e ne ntse di lobby mme ha se ntho mo hlolo le mmuso wa America wa tseba hore go sebetswa jwalo dipolotiking tsa toropo ena bona motse mogolo wa Washington empa mo e ba le mathata ke mona mo buang tšhelete tse telele ha kana jwale e bile dire re tla kopanya le bona batho bana empa ha re se re hloleile wena o ntse go patala ebile go patala pele re qala mosebetsi o ntse go lefa bona mo e sutudisang hona teng mo no empa ke batla go tle go jwetse hore re ntse re lokisa re le mmuso ka embassy gore re kopana le America le ona ke utlwile gore a sentse ba itukisa gore re tle re etse mosebetsi o jwalo ke ile ka bua le e mong wa ditho tsa embassy ya America kwana seo mo yena ampileng taba tse kgothatsang haholo hore ho na le moeti a tla fihla hampa nako a teng ke tla o fa se le teng ya tswang o tla Lesotho o tla Pretoria o tla Pretoria fela o mo kopile wa tla ka kwana ha ebe a gona empa ha sa gone
nna ehlile ke tla Pretoria o tla lokisa go be jalo ha ke batlo fana ka dinako hantle wa le tsole yena o nantsa se hantle ka tsona empa ke tlo tla ke mosala morao be kena ge tsebo fumana di-date tseno go no bolela go ntse re tla ba le monyetla gore re bue le mmuso re tle re bule mabapi le re go fitla pele kwana o tlo gopola nako ena 90 days o thunye fano e fano gore re be le dipuisano ge le mebuso a lefatshe kaofela e le go nna le go bontsha gore e ka mara di abuji a o tlodugileng lo ga re sa tsamaya ka bana ba lokelang go re ferela Trump ga ka nnete e tla re imela ntate nna tšheo ya ka nna ke bone ka e tla re imela taba eno go no hlaeletse gore e ka dinageng tse 15 ntate Lesotho le kenelletse tseo Trump a tla kopana le tsona pele ke la ka e fumana tabeng ke la ka e fumana ka la bohlano le se le bosibu haholo go batho bana ba heso be ke sebetsang le bona ba difeme a ke re le bona ntse bana le ditsebe tsa bona mo ke ile ka kopa gore ke tle ke fumane ka moggo batlang o tlodile o molaong o go tsebang kaofela gore embassy e tle ke tempele tabatseng ke tla ema fihlela mantsibuya tsatsing lena ke fumane gona ebe o kgona go ditempela kapa tšhe bona ba mpontshitse molaetsa ono a so ba ba bua ka molomo fela motho o lo kopana le la Pretoria that king o tla ofising ya Trump o tla ofising ya United States Trade Representative o ikarabella dinaheng tsena tse ka tlase hlwahlweng ya Afrika kaofela ke South Africa ke Botswana ke Lesotho go hlena ke motho a moholo ya fun ba ikarola ka ditikologo mme ke yena ikarabellang go rona kwano ke yana motho ya nepahetseng yena gore re ka qetelletse re fihlile go monga hae lona le tona la kgwebo la naha eo re ne re kopile go kopana le letona la kgwebo le letona la tsa matjhabeng bona ba go kopile go kopana le bona bano le moifo wa bona mme ha mona mo sa le hona teng ke na le tumela gore kopano e jwale e bonahala jwale e ka e tla etsahala ke support-a ka mane ka boturu le support-a ka kwana ka boturu fela ke batla utlwana le shedile dinaha tsa lefatshe ntate di ya ka dipehelo tsa tsona go America ba ba nyihle ba hlakola di-tariff ka hohle ba re ntate o tla kena mahala mona a hona ntho tse ka lo la boitlhopho ba lona ke ba boitlhopho ba bona bone bole matla re mpa re sitile gore re kopane ge le dinaha tsa Southern African Customs Union maobane ge ntse re lokisa gore re tle re be le kopano e jalo re sebetsa mmogo ha re ya tabeng ya mofuta o tjena re kopana le naha tsena tse ding tsa SACU so ha re so ka ba rena re ba le nako ena re tle re buisane re swantse re ntse ba bane chair secretariat e ntshepise gore e tla le ka go lokisa go fihlella mo re tla ba le kopano re tse o dumellana gona re tla sebetsa taba ena ka mokgwa wa mofuta o feng ba bjale SACU e negotiata e le ntwa e le nngwe well mo re leng hona teng hona tsena jo America e renkile 11111 ha e bonahale e utlwisisa ka fo ya mohela hore bana ba tshwana le European Union yona e fuwe tariff wa ena ke ya EU e le yona European Union empa wela gona ha ga fuwa tariff twing ena ke ya SACU o tlo hopola go SACU re etsa tariff ge le mmoho and jwale tariff ya rona ge le SACU ha re kopanya re di kopanya kaofela di a fapana ka re ka mono tlo twing ke tariff ntho e teng e kana ntate ya ka mo di ba ka e bona e hle teng ya ba mamedi ntho di ngata e kentse bo di kharafu o dipikere mantwa di kgoho jalo jwale e bontsha hore na tariff ke bokae jalo empa ha o di kopanya o di o fumana hore SACU ke 7.5% tariff ke tsona tse hlokang hore re dile fatshe le baeso jwale Trump a ka le tsamaya ona bjele so kopana le SACU le tla sebetsa ko ha ka ke le fa nako Lesotho boitlhopho ba lona le nna ga nyoloa ntate ga nyoloa mme re be re utlwa gona
ho na le any other non-tariff barrier e bang ba nahana hore re na le yona ha re ntse because ba tlisitse ntho ena le bokolokoto le jwalo ha re a hlakelwa hantle hona ba na ntho e ka lekaleng e hlile hantle ho thu bothata bo hokae re mpe re mamele re utlwane le bona hona bo hokae ha ba le tsona di le teng di tle di tsebe ho sheba di lokiswe tse lokisehang tse ding di a re sireletsa ho ka nna ba thatanyana hore di tlose ke batla re phethele ntate Shedile ke batla re phethele fela he Basotho ntate ba hle ba utlwa Mother Jokes itse le batla ho hlakola ho reka koro Afrika Borwa di lo reka America di tlhare di ente le tlaisa sole DRC kwana ho a sireletsa Trump ra rafe ka bolokolohi mono o kenya le ena ya Starlink mala ke go re fe gona lona le tlhophile jwa Mother Jokes ya la sa phanya o tsura le Sotho dipelo tsa rona ke tse wa utlwa le bitso la newspaper tsa Mother Jokes ke jokes ka forget ke Jones o thwe kurante ke ala bosa sekete magolo a re bo mashiba sepele ka botsomo o utlwa ya kgale ba go ithutela na hantla ona mogwana e na le integrity e kae ho ba ka nnete ho ke hwane pala hore ebe re mataka story sa motho a go bule le mmuso a Lesotho a sa bua le motho a le mong na ne ntate ditebo mona le tlameha go le utlwisise ha ona ntwe jwalo ke ya re pampiri e hlaha e re bule le motho a so fumana le khole le mo minister for ene o hlalositse ha kutlona re matha le story seno sa mofutong ha o bua ntse go hona tje sa Q e ya tswa DRC re ile Mozambique re laolwa ke SACU re tla be re a jwang re le Lesotho re sa tsamaye ka tlasa di organe tsa SACU tsa security tse leng tsona tse tsa mosebetsi wa mofuta o jwang re tswa sanction ka tsela jwang re ke ra ifumana se re na le ditoro tseno tsa mofuta e tswe la hlana ka hana ho ya pele SACU lona re isa se sole sa se tsa manfaatsi mo ndino re na re feti eno ha ona ntwe jwalo ha re motlwele Mother Jones ntate Mother Jones re taula o sa na buetse di o se tsa Mother Jones jale wa tsaba ke o na le ntwe la disambele ditlhoko jane wa bana tabane eo o ile wa re lona ha didala re le ha kola ntaba le hlotse o fumana le tona una phetsela tsomana ntate tla re tsholo re tla be go sokotse o le tseditse o bile o badile molaetsa ebe ha o khopida le tsholo o ntse tsa tsindela mo le teng o bua nnete ya tete ke ile ka kopa tshwarelo ka nnete mabaka na hlile a le bimanyana haholo ya ntate a dile ka nako ke ntse ke le tlasa taolo ya ha re tla ba le nako o mpitsang hape le ka tse ding date o ska sukudisa holo ntate Shedile ba mana le ke bua ka matona a sukudisa le a sa sukudisi wa kenekenella ho a sukudisang je ke tla o ntsha le la le go be bogare go tlose go tshisa distino o go itshisa tate ditelo le wila holo tate ba le ratsa tsinyana ka le tsebetsa ka le Mother Jones hle ba Sotho ba ska ba khatatsa ka ntho jalo Mother Jones le ona tsa e kume mono a go ka teka le ka tla bua le shano ka muso ntate se ba ntse jwa le sele ke di khato di feng lona se le ke di khato ke o la tshwa go tla di latela maota batsane ke tla ukana o se ngwana o sa atametse mono ba ke nana mo ba le ngwana teng ba ntse ba laolwa ka mela wa bophatlalatsi se go ka nnete e se le tlapa le theletse la ga boshabane ndate ya thate ga tla lebella gato ile gona le tla o ipiletsa ona mo America le tla etsa wa le tla o belaela bo hlophisi ba quarantine bona bo tlamea bo hle bo batamelo hanghang ndate ke maikutlo a ka wa ne tle ke bone ka le ntate minister for ene wa mo etse taba e nkile mme e ntse le ka nepo ka nnete go o ya mo etse wa mpa ndate a kgalemele taba eno e etsahetseng le bona go nna ntate ne ke maketse ke tshile le tsalo ke go ba ke a tsana le ngolo go botse ke le fe o wa tseba di katenza le ngo ya ke le bone le go le direction ya utlwa ha di witotse ndate ya ntate lo ki Mosotho botla ke le tona la kgwebo la Lesotho ntate Mokgethi Shedile re mo nkile ka bokgutshwane bo ntate Shedile hobane jwale ao o re ntho di letsa di ya ho etsahala kwana ntate Shedile re tsebe hore na ho etsahala jwang e re kwane